Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta hi kha hi tisa an interview ya Dr. Joe Shirimani kusuka le ka GCR FM. Yeah, eka nongonoko of course wa BBZ, nongonoko wa BBZ. Ho loko ri amukeza mu subscribe, ta kombela mi tlika subscribe. Sweswo ke mingisa FM hi le TV swi tikomba hi nga ri Dr Joe Shirimani na vona amoyeni eka mixo wa siku ra namuntlha. Dr Joe Shirimani, good morning and welcome to GCR FM. Avuxeni vana va kokwani, jaha ra Mlamza na GCR FM ka hina. Lady V va kwihi? Hi kona. Va lava kwala. Njhani? Mi nge vitani Lady V, ni ta mi vitana Sis V. Okay. Hi mamukerile kokwani eka mixo wa siku ra namuntlha ka radio ya n'wina leyi mi yi rhandzaka swinene, GCR FM, eka nongonoko wa The Big Breakfast Zone kokwani. Hi mbilu hinkwayo, ni yi rhandza ngopfu hi mbilu hinkwayo radio ya ka hina, na khensa na ku amukeriwa. Inkomu. Tshembise vayingiseri kokwani loko hi nghena eka mixo wa siku ra namuntlha ku ri hi ta va hi kha hi burisana na n'wina, hi langutisa kahle ka singele leyi nga ku beni ka ho wa misava hinkwayo yi jingelele, Bambara. Bambara, Bambara, Bambara. I know, swi tikomba swi ri ku fambeni kahle swinene. Ku na mhaka yin'wana a ni ta rhandza ku yi vulavula ni nga siya mahlweni, ni nga siya kule. Okay. Leswi ni nga swi thumba ka mixo ya namuntlha. Ntlawa wa mina lowu ni nga tirha na wona, it's a very very creative team. Prince Rangani, Benny Mayengani, Hlavu Sikiza. Ma swi vona se ku na xihoxo xi nga humelela laha ku nga tsariwa swilo hi ndlela yo ka yi nga tshamisekanga ni mara, which was not intentional. I'm sure ku na ti-glitches ka swo fana ma swa ti-online. Leswi swin'wana leswi hi yaka ka swona, it's a new era leyi yaka ka yona. Ma swi vona se a ni ku vanhu va nga hlamali, ku na laha ku nga tsariwa kona lahaya. I'm sure la ka ti-credits a va ha kotangi ku ri vito ra Prince Rangani va ri faka, ene swi ni twise ku vava ngopfu. But loko hi langutisa i ti-technical glitches, hi tirha hi moya wa kahle swinene, and then na vona a ni kombela ku ri swi nga va khomi ku vava, hi ku hi vanhu lava hi tirhaka swin'we, va tirhe ngopfu swinene ka nghoma leyiwani swinene. Mina futhi no compose, ni compose katsongo. Ma swi vona, so a ni lava ku addressa yona, mara hi ku album yi le ku teni, swilo leswi swi ta lunghisiwa, ko va ti-technical errors swo fana na sweswo. A ni lava ku hindzisa sweswo ku sungula hi nga siya mahlweni. Alright kokwani, ku na miyingiselo wa ku sungula namuntlha u twa Dr Joe Shirimani, a n'wi twa kunene moyeni, kumbexana hi nga se nghena swinene ngopfu la ka Bambara laha, munhu la a mi twa ku ro sungula a nga ku Dr Joe Shirimani i mani, u huma kwini, u endla yini? Dr Joe Shirimani, vito ra mina i William. Xivongo xa mina ku va Ntimbani, ni mudluli wa ndlela, wa xipanga byala, xipanga vuputsu. Ni munhu loyi ni kumekaka ni ri nqambi na producer at the same time and an engineer at the same time. Ni munhu loyi ni taku kule kusuka le malembe ndzhaku le ni nga tirha na ti-artist ta ku tala swinene. Nkateko wa mina i ku ti-artist leti ni nga tirha na tona ti ve na ndhuma swinene. Ni munhu wa vanhu, ni munhu wo veka vanhu van'wani before myself, and then ni munhu wo rhandza peace, na munhu wo rhandza vanhu va ka hina na rixaka ra ka hina ra Vatsonga. Hence ni va ni endla music hi Xitsonga, so ni munhu wa tani. Va ku tala va nga ni describe hi tindlela ta ku hambanahambana, kambe that's Joe Shirimani for you. All right, i khensile swinene hi leriwani risimu ra Bambara. Ni la ku twisisa loko se mi fika ka mhaka ya ku langiwa title, mi swi endlisa ku yini mara loko se mi za mi langa title, mu ku title ya nghoma leyiwani i Bambara, swi tele leswi vulavuriwaka ka nghoma, mara mi ya tsavula leriya, mi hi loko swi te yini ku swi va hi ndlela leyi? Hi fila ngatini, ma vona loko yi famba na ngati, yi tsutsuma na ngati title ya mi byela na n'wina ku no title leyiwani yi ta tirha. Ngopfungopfu title ya nghoma swi ya hi ku loko mi langutisa nghoma hi xihi ngopfungopfu engomeni lexi kokaka rinoko, hi xihi ngopfungopfu engomeni lexi vanhu va nga ta ku loko va xi yimbelela na vona va twa swi fambelana na vona kahle, swi kota ku va cinisa kahle. So na ku the meaning ya nghoma yi vulavula hi yini, and then title yaleyo yi ta kota ku yi representa nghoma hi ndlela yo fanela na. So it's a lot of work going into that. But all in all ni nga ku title ya nghoma yi fanele ku ri yi representa kahle, ku ri na vanhu swi nga va tikeli ku na loko va yi searcha va yi lava, mi kuma ku swi complicated. So ni ngo yi veka hi ndlela yaleyo ku swi fambelana na sweswo ngopfu, ku nghoma yi fanele ku ri vito ra yona ri representa very well. So yeah, ni nga ku part of it yi ngo va sweswo. Alright, dokodela, a hi langutiseni mani. Ayi, a ni tivi loko ni kha ni hlela swilo leswi swi yimbeleriwaka laha, swi ni hetelela swa ku ni va na mihleketo ya ku ri bambara kumbexani swi nga swi vula xihoko, hi ku ya hi leswi yimbeleriwaka laha ndzeni. Bambara kahle kahle mi nga yi basisa mi ku i yini bambara? Bambara i rito leri hi bombaka hi rona. Na khale tinqambi ta ka hina leti ti nga va mabulandlela, swa ku fana na sweswo, a va ri na ku swi bombisa ka tinghoma nkama wun'wana. Ma swi vona, a hi nge ku fana na loko mi ri ku tirha tirheni kaya, kumbe mi ri ku endleni swin'wana mi swi rhandzaka, mi va mi kuma ku ri ma yimbelela swo fana na sweswo. I bambara, it's a word leyi yi va ku na melody aka nghoma hi ndlela yaleyo, because mi nga yi fananisa na swa ku tala, na tinxaka tin'wani ta ri tirhisa rito leri va nge bambara. Ku na language yin'wani va ri bambara, ni tivile Mali or anywhere else. So swa ku fana na sweswo. So the bambara part of the song i ku bomba, i ku bombisa mpfumawulo luwa wa ku yimbelela na marito swi tlhe swi nandziha. That is why na loko mi twa loko yi yimbelela laha ka nghoma liya, yi twala yi ri kahle ngopfu swinene. Mi nga single out bambara ka swilo hinkwaswo swi yimbeleriwaka lahaya, mi ta tsundzuka swona. Loko mi ri n'wexe mi tsundzuka nghoma, mi ta tsundzuka yona bambara, bambara, bambara. So i part ya risimu na mpfumawulo lowu u nga te loko yi cheka hi kuma ku wu fanela risimu leriya. Hi swa ku fana na sweswo lero the whole meaning of the song, mi nga yimbelela swa ku tala, mara mi kuma ku ri ma yimbelela ku aya o aya, swo fana na sweswo. Ma swi vona, swi nga vuli meaning wo karhi, mara swi ri mpfumawulo lowu fikaka u nandzihisa risimu hi ndlela liya. So na bambara yi hi veka kwalano. Vanhu va ku tala va nga yi teka hi ti-meaning ta ku hambanahambana. Bampa va nga yi teka hi ku veka munhu bambara, swo fana na sweswo. Swi ya hi ku munhu u swi vekisa kwini, but wona i mpfumawulo lowu hi nga te loko hi twa hi yimbelela nghoma, hi twa ku ri no wu fambelana na yona, u nandzihisa nghoma, swa ku fana na sweswo. Okay, kube ke mi ve mi kombisa ku ka ku composer ngoma leyiwani ku na lava nga hoxa xandla i ndlela liya loko mi va mi kha mi highlighta yin'wani ya ti-issue nyana tintsanana leyi mi nga yi encounter. Ni lava ku va ni kha ni twisisa laha loko swi ta ka mhaka ya ku composer, vanhu lava mi kombisa ku mi tirhe na vona a va ri na xiave ka loko swi ta ka mhaka ya marito na swin'wana leswi va ku swi kha swi va kona ndzeni ka nghoma. Full force, full force, hi ku hetiseka. I recall Benny Mayengani na Prince Rangani hi vona va ri ka the forefront of the song. Hence ni ze ni swi vula kun'wana loko ni fananisa ka life, a ni endle life tolo, ni ku risimu leri loko ri sungula eminkarhi ya ku tala, loko ku sungula risimu hi va hi ri swin'we, hi tirha tanihi ntlawa. Mi kuma ri sungula hi ri swin'we lahaya, mi kuma hi chekacheka ti-part ta ku tala. Mina risimu leri loko ri endliwa, ri endliwe ni humele handle, a na ha beriwa hi moya. Ni kuma ku ri hayi, ti le ku vuyeni lahaya, ni vona Prince Rangani, ni vona Benny Mayengani va le henhla ka risimu. So va hoxe xandla swinene hi ndlela yo hlamarisa swinene. Na Hlavusikiza a ri na vona laha, ni twa ku karhi ku biwa swin'wana swa ku nandziha swinene. So va hoxe xandla hi ndlela yin'wana ya xiyimo xa le henhla. That is why mi twa na risimu leriwani ri fika ri tsakisa vanhu hi tindlela letiya. So ni nga ku part leyi va nga yi tlanga ka risimu leri hi yona yi nga endla ku ri ri ze ri fika laha ri nga fika kona sweswi ka nkarhi wa sweswi. So va tirhe swinene ku faka marito. Benny Mayengani contributed a lot, Prince Rangani contributed a lot, Hlavusikiza. Ni nga ku tanihi ku loko mi tirha tanihi ntlawa, obviously mi fanele mi kumeka mi tlanga ti-part hinkwenu. So lawani yi ve mhaka ya ku ri all collectively ku ve swilo leswi nga fika swi endla risimu ri ze ri fika laha ri nga fika kona. Alright ke, hi sweswo ke, mingiselo FM, 8 wa timinetse leti hi ti kolotaka ku ya ka awara ya 9 eka mixo ya siku ra namuntlha. Hi burisana kahle na Dr Joe Shirimani, hi langutisa kahle ka single leyi nga ku Ben Pongo, hi langutisa kahle single ya kona va yi thwa vito njhe, va ku Bambara. Dr Joe Shirimani, a hi langutiseni album ya huma rini kahle kahle hinkwayo yi helelini? Nako album vaseketeri va n'wina kumbexana varhandzi va n'wina ka album leyi mi nga ta vula ku yi ta huma rini, va nga langutisela tinsimu ti nga ndzeni ka album? Aka album ku na tinsimu ta 10. 10 songs, yeah. Ta kahle swinene, leti tsakisaka swinene, leti ti fikaka ti kombisa ku ri no ku tirhiwile swinene. Album yi ta huma hi December, hi leswi ni nga swi vulaka ka nkarhi wa sweswi, and the exact date va ta hi nyika yona, hi ku sweswi se swilo hi swi tirha under vurhangeri bya Sony Records, division ya Orchards. So everything yi va yi discussiwa in the meeting. So but album yi se yi herile, yi fambile. So vona hi yimele ku ri va hi nyika exact date, but date leyi hina hi nga yi suggesta a yi ri ya ku sungula ka December. So we might be lucky, mi kuma ku ri loko December yi sungula, yi sungula na yona. So date ya kona ni ta updata loko karhi ku famba masiku la vhikini. All right. A hi langutiseni response leyi mi nga ku yi kumeni since yi humile single leyiwani eka mixo wa siku ra namuntlha ku ta fika sweswi. Yi ntsundzuxa risimu ra Hekeleheke. The response is it's out of this world, and mara na swi twisisa ku ri why. It's because na loko mi twa ku nuhela December, loko ni December yi nuhela, munhu wa kona u na xirimana ndzeni, swa ku fana na sweswo, ma vona? So mi kota ku fila ku ri ku ta December. So the response ya vanhu sweswi yi va veki ka preparation ya ku ri se hi ya ka festive season. Mali leyi hi tirhela lembe hinkwaro, se hi ya ku tiphineni hi yona na vakokwani kaya, hinkwaswo swa ku fana na sweswo, makhisimusi ma le ndleleni. So the response, na yi khensa swinene, vanhu va responda very positive, and hi ndlela leya yo na swi vona ku a va respondi because it's Joe Shirimani, va responda because i risimu leri ri nga ra festive, ku katsa na tin'wani ta tinqambi tin'wani ti va ku ti humesa hi nkarhi wa ku fana na lowu. So i moya luya wa festive. So the response is very positive, and na khensa hi sweswo, ni nge a swi yi mahlweni, va tlhela va streama ku ya mahlweni, swa ku fana na sweswo. Alright, swi tshamisekile swinene. A hi veni hi kha hi languta ka lava mi kuma ku na vona va na interest ya ku tikuma va ri ka xiyimo lexi mi nge le ka xona. I believe ku musically se vhele mi le ka stage xa ku you are a legend. Mi nga va byela yini lava ha sungulaku na lava ha navelaku? Xo sungula, va hloniphi vatswari kaya, hi ku tincombo hinkwato ti le mavokweni ya vona. Loko mutswari wa wena wo ze a ntsokola kumbe xin'wana xo ka xi nga tsakisi mbilu ya yena, u swi tiva ku riendzo leri u nga ta ri famba hinkwaro, hambi ro va njhani, hambi wo va na ti-degree, a swi nga ta famba swona. Ni nga ku va sungula kwalano. Xa vumbirhi, music, it's not a career, it's a hobby. It can turn into a career loko i ri ku ri swilo swa wena swi pfumerile hinkwaswo. Xa vunharhu, humble yourself, hlonipha tifan ta wena, hlonipha na vanhu lava u tirhaka na vona, i hlonipha na ti-media houses, hi ku mi swi ta ku ri collectively sweswo hinkwaswo swi forma a chain leyi nga ta teka munhu yi n'wi veka ka xiyimo lexi musically a lavaka ku va ka xona, swa ku fana na sweswo. Master your craft, endla sure ku ri swilo leswi u swi endlaka a wu landzeleli swimanimani, ku vanhu va ta kota ku identifya hi mintirho ya wehe, swa ku fana na sweswo. It's a journey, and i tlhe i va na mbilu ya ku leha, ya ku kondzelela ku ndlela leyi ni yi fambaka, kambe it's not an easy thing. Invest in a long term process, then amakumu, because loko wo langutisa mina ni sungule hi 1985 ku to embark on a journey ya music ku fika namuntlha, to be relevant ka nkarhi wa sweswi, ti-counterparts ta mina va ku tala va humile aka line, ma swi vona? So it's not easy, but hikwalaho ka ku va ni understanda ku ri why ni ri ka xiyimo lexi, it's because of the people lava supportaka music wa mehe, it's because of the people lava ni hanyaka na vona, lava ni tirhaka na vona, na my family support. Xikulukumba ngopfu, vatswari na ku khongela Xikwembu, hi swona swi nga na nkoka swinene. So ni nga ku i ku titsongahata amahlweni ka vanhu lava tivaka ku ri va fanele va ku teka va ku yisa mahlweni. So it's combination of a lot of things. Swin'wana va nga tatisa vanhu, but mina, hi ku ya hi mina, i ku va munhu na vumunhu, i hlonipha munhu un'wana. Loko yi lava ku munhu un'wana a ku hlonipha, rhanga u n'wi komba nhlonipho, u nga n'wi byeli hi nhlonipho, then you'll see swilo swa wena swi ta famba, and a swi vuli ku ri a ku na challenges, but swi ta antswa. Alright, Dr Joe Shirimani, loko hi kha hi songasonga eka mixo wa siku ra namuntlha, marito man'wina ma ku hetelela eka vaseketeri va Dr Joe Shirimani, kumbexani team Shirimani enlarge, kumbexani na le ka xitichi xa hina xa Giyani Community Radio, marito ya n'wina ma ku hetelela ma nga ku yini? Ni ngo marito ma mina ma ku hetelela la ka interview leyi mi vula la ka interview musaleri, yes, ku marito ma ku hetelela na wona, it can be tricky, this question. Na swi twisisa. Yes, ni ngo mina marito va mina ma ku hetelela ni khensa ngopfu e support ya vona leyi va supportaka Dr Joe Shirimani, including na ntlawa lowu ni tirhaka na woho, Limpopo Poison, na tifeni ta hina. Ni khensa ngopfu support Vatsonga hi ku angarhela. Ni khensa na xitichi xa JCR ku va the very first station to play my song na ku endla interview ka risimu leriwani. Ni ri a hi yeni mahlweni, hi ya tiphina hi rona risimu leri ri streameni, ene futhi mi tlhe mi sapota. I always stress this, a va sapoti na ti-artist ri hi kota kurisa rixaka rerhu. So ku ya mahlweni, makhisimusi hi lama, loko ku a hi nga ta vulavula futhi ka JCR, makhisimusi hi lama, a hi tiphineni hi makhisimusi. Album yi le ku teni, and then futhi hi tlhe hi endla sure ku ri hi va safe na le mapatwini loko hi ya kaya. A swi vi leswinene, swi hi tsakisa, khisimusi ri va ra kahle. Dokodela, loko Dr Joe Shirimani va n'wi lava for the bookings, kumbexana va loko va landzelela ka ti-social media, va n'wi kuma kwini ku hatlisa hi nga se ya ka mahungu ya awara nkaye? Aka social media, ka social media hinkwato @DrJoeShirimani, ka website management@drjoeshirimani.co.za, Dr Shirimani under management, ti-details hinkwato va ta ti kuma ka ti-social platform. Kokwani, khensa swinene nkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Ku khensa mina, n'wana matala. Hlayisekani. Inkomu.